Anda saksikan YouTube Cek One Cek Wan di masa perjalanannya. Ya, selamat malam, sahabat budaya di mana pun Anda berada. Kembali berjumpa dalam acara Berbahasoi, Bahasa Palembang Halus yang dipandu oleh Yai Bek dan juga ada bintang tamu kita. Baik, kita langsung saja jumpa Yai Bek. Selamat malam, Yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam juga, Cek Oti. Iya, silakan dan diperkenalkan siapa bintang tamunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat budaya. Iya. Malam niki kita kepanggih dengan wenten bintang tamu. Iya. Ini orang yang lah ngetop juga. Cek Wan atau Cek Oti? Cek One. Cek One. Ya, Cek Oti situ. Cek One. Salah, Cek Oti. Cek One, dia, nah, ini lah banyak kalu orang yang lah nengok dia di TV sana tu. Nah, inilah dia wongnya Cek One atau Cek Wan. Ya kan? Yang namanya, siapa namanya? Cek Wan. Ridwan Effendi. Nah, itu. Lalu apa namanya? Namanya lupa. Lupa namanya Cek Wan. Kita baleni dengan kata-kata yang jarang kita dengar, baik itu bahasa sagi-sagi atau bahasa Palembang halus. Ya, ini ada kata-kata Cek Oti, Cek Wan yang Yai catat ini. Ya, mungkin pernah setiap sahabat budaya pernah dengar atau dak kalau dengarnya lagi kata-kata yang kita catat ke ini, dan ini banyak kata-kata yang sudah lain, ya, lain yang bahasa Palembang asli, bahasa sasari, apalagi bahasa Palembang halusnya. Dan yang halusnya, ya. Ya, yang halus dak pacak, apa yang sari-sari banyak macam-macam dibuat. Ini ada seperti ingon, itu. Ingon. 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 Ya, ingon ayam, ingon kambing, ingon sapi, ya. Ya, melihara. Jadi, juga kan ingonan tadi ada ayam, kambing, bebek, sapi, segala macam. Ya. Itu dia kalau untuk manusia namanya ingon apa? Manusia dak ingon. Bukan. Yang ingon ni hewan. Hewan, iya. Ayam, kambing, sapi, ya. Disimpan. Dan kalau disimpan ni dak diingon. Oh. Ah, tempat lain di sana. Nah, oh, tapi disimpan dia tempat di sana. Simpan apa di anu, cecek itu. Hah? Banyak lapus. Jangan pula disimpan, tapi kematian mau itu aja. Jadi kalau misalnya dompet diingon? Iya. Palembang dak kate dompet, kelepek. Kelepek. Kelepek, bukan dompet. Kelepek. Nah, itu dah dengar wong jarang dengar kelepek, taunya dompet. Padahal kalau wong Palembang dulu kan kelepek. Konjen kan kantong. Oh. Nah, kalau ini kelepek. Konjen tu kantong, kantong duit. Oh, sangkek, sangkek. Oh, sangkek lain, dah. Oh, lain. Iya. Kalau konjen tu ya, anu, untuk kantong duit. Ya, oh, ini ada pakai duit, duit, anu apa, recehan yang apa tu nama, kalau wong barat tu ada dolar-dolaran. Oh, iya, dolar. Duit logam. Ya. Kalau ini ya, saku tu apa? Kocekan. Kantong, kocekan. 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 Itu kocekan itu namanya. Jadi, ada lagi recok. Recok. Ya, pernah. Ngacau. Iya, iya, Mak. Itu ngerecok atau recok kacau. Oh. Nah, kalau kita wong sedang anu banyak gawe, kita ngerecok, kita ngacau wong kena. Ganggu. Ya, ganggu itu kena. Itu recok, ngerecok, merecok. Nah, ada kena. Oh, siapa tu merecok nonton? Ngomong kan. Ah. Oh, lagi ngomong, iya, ngomong, sedang banyak gawe. Nah, ada recok ni, wong kan. Supaya gawe wong tu idak benar, itu direkcap memang. Oh, direkcap. Ya. Bukan lagu tu ya, direkcap, direkcap. Bukan. Lain. Bukan rekcap gitu. Lain itu lagunyo. Ada lagi apa nah? Rekin. Rekin. Nah. Rekin. Nah, iya, itu. Dak dengar kita ngomong. Oh, siapa kau rekin gitu? Nah. Padahal kalau beli sate, rekin sate yang apa? Nah, iya, rekin, rekin itu. Itu sebut panggilan itu rekin. Iya, rekin. Nah, jadi kalau apa kita nak bemelenan di pasar, berapa banyak direkin dulu. Dak dengar kata-kata. Apa lebih apa kurang? Kalau dihitung kan maksudnya apa dihitung? Itu bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Ya. Ya, kan bahasa Palembangnya rekin. Ya. Ya, karena berikinan. Nah, karena berhitungan ya, Cek Wani baru dengan dia ini, nah, berikinannya. Nah, itu berikinan artinya. Dan itu, ada dari arba. Nah, Mas, namanya nggak ada ini. Nah, itu dia. Arba. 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 Nah, iya. Arba itu apa namanya? Itu burung, burung. Arba. Iya. Arba. Kalau arba itu rubu. Rubu. Burung, rubu. Arba. Iya. Oh, iya. Itu arba. Oh, itu batang kayu itu arba. Rubu berarti. Nah, nah, ada lagi kalau wong Palembang dari perjodohan sudah reba pagar. Reba pagar. Ya. Oh, rebo pagar. Bukan, itu perjodohan. Oh. Perjodohan. Reba pagar, bukan pagar jauh. Itu reba pagar. Nah, kalau dulu banyak pengantin kawin tu dijodohkan. Dijodohkan. Apa dia? Wong apa dia kembar, apa dia dua beradik, itu dijadike kalau reba pagar tu berarti yang tua jadi dengan yang tua, jadi yang muda jadi dengan muda. Jadi dua beradik jadi dengan dua beradik pulo. Oh. Apa dia kembar, jadi kembar, atau dia dua beradik jadi kena. Jadi reba pagar tu samo, yang tua jadi tua, yang muda jadi dengan muda. Itu perjalanan wong dulu. Oh, zaman dulu. Ya. Ada lagi itu urut mata panah. Urut? Mata panah. Mata panah. Urut mata panah. Ujungnya apa? Itu. Perjodohan tadi. Oh. Ya, perjodohan tadi. Oh, iya. Kalau tadi reba pagar, ini urut mata panah. Urut mata panah. Iya, urut mata panah ni, jadi dua beradik, kan, macam anu, Cek Wan dengan Yai, kan. Ya. Jadi, apa tu namanya, yang tua jangan ngambil adiknyo, yang adiknyo ngambil ayuknyo. Oh. Nah, urut mata panah. Jadi, ya, silang. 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 Jadi, oh, urut mata panah. Ya. Itu dalam zaman dulu, wong dulu, nah itu. Kan ada tu jadi apa, dijodoh-jodohkan. Nah, jadi kita ada, nah, itulah. Nah, itu baru mana, reba pagar. Nah. Iya, istilahnya. Jadi banyak terjadi kalau dulu. Nah, inilah dak katek lagi. Ngomong-ngomong. Iya, bener. Iya. Wong dak galak lagi kejadian dengan jodoh kemarin. Iya, panah. Iya, panah, urut mata panah. Jadi disilang, iya. Yang tua dengan yang muda, yang muda dengan yang tua. Nah, iya. Ada di sini dulu kiai yang di Palembang ni, dia dua beranak, kita dua beranak, Cek. Cek Wan ni dua beranak. Jadi, wong betino tu dua, apa tu, dua beradik. Nah, jadi yang tua ngambek adiknyo, yang anak tadi ngambek ayuknyo. Oh, gitu. Nah. Iya, jadi dia masih wong dua beradik tu lah. Jadi dua beranak ngambek dua beradik, tapi bapaknyo ngambek adiknyo, anaknyo ngambek ayuknyo. Sebenarnya itu. Iya. Nah. Itu kan maknanya ada. Maknanya sekolah, kan? Maknanya. Ya. Iya, maksudnya boleh udah kawin, kecuali kalau itu pegatan macam. Dak boleh. Iya, iya. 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 Nah, kan mamanya anak, bapaknya anak. Silakan. Itu anak dah baru beranak. Kalau beradik, iyo. Kalau beranak, dah baru intinya dah. Iya. Lain, lain, lain silang. Lain silangnyo, dak boleh itu di. Ada lagi pilen. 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 Bukannya pilen. Bukan. Pilen. Pilen. Milih, pilih. Oh. Pilen ni, pilih, pilih, pilih. Tolong pilen. Ya, pilen ni. Milen ni, jadi memilih. Nah, pilen ni, milen ni, memilih. Jadi pilen tu pilih. Pilen itu yang manis. Nah, iya. Nah, itu. Boleh lo, saya masuk di acara di sana, kata-kata ini. Ya, kan? Ada lagi perikil. Perikil. Nah. Nah, perikil. Iya. Gesik. Iya, gesik. Cek mana masuk orang perikil ni, walaupun badannya kurus dan macam. Perikil lincah. Langsung. Langsung. Dari bibir. Jadi lincah dan ni malam dah gemuk. Ya, pastilah. Karena kepalanya dah bengkel. Iya. Ada lagi pengung. Pengung. Nah. Pekak. Dah, penggung. Penggung itu ya? Tidak. Iya. Iya. Penggung tu jadi kalau Cek Wan, saya ada masalah, ada keluarga apa dia, itu bingung. Oh, bingung, penggung. Penggung. Iya, iya, iya. Jadi bilang, oh, iya. Nah, jadi penggung. Oh. Iya. Jadi dia tu bukan bingung. Oh. Nah, tapi dia tu penggung. Lain. Jadi tidak termasuk di bingung, tapi dimasuk di bingung boleh juga. Tapi penggungnyo lain dengan bingung. Karakternya beda. Iya, lain. Oh, penggung. Iya, iya, penggung kena ada masalah. Nah, itulah. Ada lagi pentas. Nah, pentas. Tampil. Ah, nah. Kayak ini, pengecot. Bukan. Ya, kalau pentas di zaman wong teater boleh pentas itu. Nah. Tapi pentas ini berarti pintas. Jadi, kita nak ke sana ngambil jalan pintas. Pentas. Pentas, mentas gitu. Mentas. Nah, itu. Oh, nyelip. Iya. Bukan nyelip, mentas. Jalan sen, oh, jalan situ ke, apa tu, Demang Lebaran. Nah, mesti jalan sana, tapi kita mentas jalan sini. Oh, mentas. Iya, ini singkat, jalan singkat, ini terpentasi. Jangan, jangan keliling, jangan apa, mentas bae. Oh, iya. Jalan pentas, kita mentas. Nah, itu namanya. Iya. Kalau juga dari sini, kita potong sebelah sini. Nah, iya, potong. Jadi, itu pentas ya. Iya. Ada lagi, anu, padasan. Hah? Nah, padasan. Padasan. Itu makan apa pedes ini? Bukan. Padas. Padasan. Nah, ini pastilah Cek Wan dah tejingok ini padasan ni. Padasan. Ini kalau wong dulu, rumah-rumah wong sugih, wong duit, pasti ada padasan. Oh. Padasan tu saringan banyu dari batu. Oh, padasan. Oh, padasan. Saringan dari batu. Iya, saringan banyu dari batu. Batu dibuat kan. Jadi banyu tu masuk tu, jadi di bawah ni diduduknya gentong. Oh, bukan telasan, bukan? Bukan telasan, nak mandi. Nak mandi. Jadi di situ, ya, banyu tu kalau disaring tu dingin, lemak, anu, legonan kalau minum banyu padasan itu. Iya, iya, iya. Kalau dulu misalnya padasan ada, kamu padasan banyu saringan itu, kalau kita minum lego nian, dingin bagus. Nah, pakai, nah, di rumah-rumah ini, ya, dak katek lagi rumah-rumah itu. Mungkin dak tahu macam Amin ada dah itu padasan. Ya, padasan. Ini wong sugih lamo ada ni padasan. Nah, ini bahasa halus numbas. Bahasa Palembang halus ya, numbas. Numbas. Numbas itu apa? Numbas. Ya, numbas bukan. Ya, tu wong Jawa tahu tu numbas. Numbas tu beli. Numbas. Iya, beli. Ya. Beli. Iya. Oh, numbas kelambi. Numbas ya, itu pun ni kena numbas kelambi. Nang pundi kenapa? Nang pundi, di pundi. Oh, di pundi. Ya, kalau waktu itu wong Jawa, wong Jawa Palembang, di pundi niko, niko numbas kelambi niki. Nah, oke. Nah, orang lain acak ya. Ya, jadi numbas tu beli, numbas, tumbas, ya. Ditumbas di pasar, numbas kelambi di toko. Kayak gimana ada tukang jual? Numbas ini, numbas. Ya, idak lah, ini bukan numbas kita numbas. Iya, numbas, numbas iwak, beli iwak. Iya, itu berarti dia. Iya. Ada lagi nyanggat. Nyanggat. Nyegat, nyegat. Nyanggat. Oh, nyanggat. Iya. Nyanggat. Iya. Kenapa kalau nyegat kan? Tidak. Nah, jadi ini Cek Wan tu dari rumah nak ke sini perempat mampir dulu ke tempat. Oh, mampir dulu. Mampir dulu tidak tempat siapa, tempat kawan siapa, nah, dia nyanggat namanya. Nyanggat. Iya. Tadi misalnya KRI, oh, nyanggat ke masjid. Nah, nyanggat dulu. Iya. Tapi tu lah sampai ke sini, bukan nyanggat. Nah, masih di jalan nyanggat. Nah, ini lah sampai sini, dak nyanggat ke masjid. Nyanggat tu lah. Sebelum ke sini, nyanggat dulu. Ya, mesti nyanggat dulu tempat lain. Atau kalau wong jalan liwat banyak itu, kita sanggat, kita adang berarti. Oh, iya. Nah, adang. Kalau wong banyak itu, atau keluarga kita, oh, mana kita sanggat, kita adang. Nah, iya, itu ada adang, nah, ada ke, kalau nyanggat kita ni sengaja ni mampir tempat siapa. Iya. Iya, semoga kerja kita laku dulu, ya. Kita rehat dulu. Ya, rehat dulu. Iya, di enak banget. Ditunggu di line telepon, ya. Ya. 0711351656, 0711351656. Ya, tapi nak bertanya dengan Yai be, dengan Cek Oti pastinya juga boleh juga, dengan Cek Wan atau Cek One. Iya. Namanya nggak denger itu ya. Iya. Nah, ya. Ya, sahabat budaya, kita lanjut lagi acara Bebaso bersama Yai Bek juga, Yai Bek dan tamu kita semua. Bagi yang ingin bertanya, langsung hubungi saja line telepon 040711351656. Silakan Yai dengan Cek Wan. Sahabat budaya, balik lagi kita dengan baso-baso Palembang yang jarang kita dengar ke, juga jarang kedengaran dengan kita di Palembang ini. Iya, iya, jarang, nah. Makanya kita, nah, iya, kita jadi asal kerabat, oh, gitu aja, nah, langsung. Nah, ini. Jadi mestinya tu banyak bertanya lah dengan kami ini, biar sepuh-sepuh ini, apa-apa benar, apa benar bahasa Palembang ini, jangan terabas bae tu, kan. Terabas bae. Boleh saran dari? Boleh. Kebetulan ni, ya, pengen kan apalagi dengar bahasa-bahasa yang halus, yang bahasa halus, memang halus. Nah, memang halus. Kalau Palembang ni kan harus lebih ngerti, ya. Apalagi untuk budaya Baso kito ni harus kito pertahanke. Ya kan? Nah, mak mano supayo di Palembang ni digalakkenyo untuk pendidikan bahaso Palembang ini, ya. Iya, jadi sekolah lain. Ya, untuk ini, Cek Wan, Yai ngarepke kepada Pak Wali Kota, Wali Kota Palembang, Gubernur, juga Kepala Dinas Pendidikan Kota, supaya guru-guru yang di sekolah tu supaya kursus belajar bahasa Palembang alus atau serta sari-sarinyo, jangan salah. Supaya kagek pacak di sekolah-sekolah tu jadi muatan lokal. Wajib jadi wajib. Iya. Soalnya bahasa Palembang ni jangan kena, wong banyak dak pacak, banyak bahasa Palembang. Bahasa sari-sari banyak yang ngacau-ngacau, apalagi bahasa halusnyo jarang terdengar nian. Nah, kapan, oh, itu bahasa Palembang dingin, baru bukan Palembang dingin, bahasa Palembang halus. Ya. Jadi dak dingin, dak main ni, terus bahasa Palembang. Nah, Cek Wan ini kan jangan ketemu ini, ya. Aku kan ngomong dari luar provinsi, kan. Nah, kamu ngocok bicara sekarang. Ya, sekarang ya, main ini. Nah, tak ganti bahasa sekarang dulu. Kalau ini lagu-lagu Palembang, lagu pempek. Ya, iya. Mungkin takut salah arti dulu. Nah, iya, banyak. Macam kata-kata banyak kita dengar. Macam dianya, apa kena, biso. Dak biso. Nah, itu bukan bahasa Palembang. Bahasa Palembang tu pacak. Dak pacak. Bukannya biso. Juga itu, sempet. Nah, bukan sempet, tapi sempat atau kodak. Kodak. Kodak kober. Aku dak kober. Aku dak kodak. Bukan. Dak laku lagi kodak kober. Kalau zaman dulu ya, ya itu begambar pakai kodak itu. Bukan befoto, begambar. Pakai kodak itu. Jadi yang sempet, dak sempet, yang benar tu dak kober atau dak kodak. Nah, coba dak, boleh juga sempat, bukan sempet. Nah, sempat, iya. Yang benar kober, kodak, ya. Juga kalau kita dengar apa, senang, itu senang, bukan senang. Senang. Senang, senang, ya. Datang. Ya. Tenang. Nah, kalau misalnya nyelik, oh? Iya, ni, iya, nyelik. Iya, nyelik. Kalau bahasa halusnya ningali. Ningali. Iya, ningali. Iya, ningali. Oh. Oh, si anu tu. Bukan nengok di kali, bukan. Nah. Palembang dak katek kali, sungi. Oh, sungi. Ado kali tu buat barangkali. Bekali kau tu main, nah, bekali. Bekali. Iya, bekali. Bukan kali sungi, dak katek. Ya, sungi ado Palembang. Iya, iya. Iya. Baret. Iya, ha? Baret, baret. Baret. Got, dak katek baret, got. Got itu bagus. Nah, good itu. Nah, kalau God bahasa asing itu Tuhan, Allah, Allah God. Nah, kalau itu bagus tu good. Good. Nah, God sering. Jadi good tu go out. Go out, good. Ya. Jadi mungkin yang Cek Wan tadi takenkan sama Yai, majang diatur ni Cek Wan, tapi dia. Oh iya, ini Yai, atau ibaratnya kan, misalnya kita tu nak mendidik budak, mendidik budak itu apa? Nenggung. Nenggung itu namanya, nenggung. Nenggung. Iya, nak didik budak itu nenggung namanya. Oh iya, iya. Jadi kalau zaman dulu itu sambil nenggung itu ada lagu, lagu. Nah, iya, lagunya itu dari Arab. Iya. Jadi baca selawat, baca apa tu nama selawat Badar. Nah, itu nenggung. Jadi budak tu kalau didenggung tu dia, kalimah-kalimah Allah tu masuk di diri dia. Itu kalimah Allah tu masuk di diri dia. Jadi bukan kita di lagu dangdut, lagu ini, lagu tidak. Nah, mesti didenggung, meninabobokkan tu dengan kalimah-kalimah Allah. Jadi, nah, kalau kita naguk makanan, iya. Itu bahasa Palembang apa? Iya, nundukkan, nundukkan makanan atau tedoan, bahasa halusnyo tedoan. Iya, nyajike, ya, nyajike, besaji, iya, bahasa Palembang, disajike, iya. Nuduk itu bukan makanan, makanan itu duduk, iya, bukan. Bahasa Palembang nudukkan, iya. Iya, bukan naruhkan, dudukkan. Dudukkan di sana, makanan di meja situ, dudukkan. Nah, bukan tegakkan, didudukkan. Bukan ditaruhkan, didudukkan, bahasa Palembangnya. Ya, mak itu lah. Hah? Mak itu. Nah, bukan itu. Nah, masih iya, mak itu, Cek Wan. Mak itu. Kalau bahasa Palembang tidak tahu. Nah, nano ikan. Nano. Nano ikan. Oh, nano ikan. Ya. Bukan permen, ya, nano. Itu nano-nano. Nano-nano bahasa Palembang idak-idak berarti. Nah, nano-nano itu idak-idak berarti. Nah, kalau bahasa Indonesia tidak-tidak. Nano-nano. Iya, jadi kalau tidak tahu tu nano ikan. Nano, nano keluruan. Nah, nano keputihan. Nah, iya. Iya. Ya, itu sama tadi. Nah, tu kan dak tahu, dak keluruan, jadi dak tahu kita tu, ya, dak keputihan. Dak keputihan. Oh, ada kabar si anu, dia, ai, kulo nano keputihan, dia Cek Wan. Nah, iya, dak tahu. Nah, yang Cek Wan kemarin tu pernah ngobrol tadi, yang masalah di rumah ini, nah, iya. Berapa tempat? Iya, iya. Ada belakang, tengah, depan, depan lagi. Iya. Nah, itu ada berapa tempat itu, itu bahasanya apa? Iya, bahasanya ada jabo, ada luan, luan, ada jero, jero, di pawon, buri. Pawon, buri. Iya. Ini apa artinya? Nah, iya. Pawon itu? Ya, pawon itu dapur. Oh. Nah, buri itu ke sana di belakang dapur. Iya. Ya, di ruang tengah sini kita ni, di jero namanya. Oh, jero. Jero, ya. Kalau itu di jabo. Jabo. Nah, dek. Kalau itu keluar di, oh, mana? Jabo, kalau di luar keluarnya. Nah, lah di luar. Anu, gedung ini keluar namanya. Oh. Kalau di teras tu jabo tu. Nah, ini kan kita di jero. Nah, itu dia dulu. Nah. Nah, kita tahu, ya. Iya. Nah, itu sangat benar-benar. Jadi, dah kita anu ke lagi, oh, di dalam. Nah, dah katik bahasa Arab tu di jero, bukan di dalam, di jero. Oh, iya. Nah, silakan yang mau bergabung. Iya, dah tu deh. Jangan malu-malu, jangan semun-semun, dah. Malu. Malu. Datang lagi, Cek Wan. Iya, bertanya. Sambil nunggu yang nak bertanya, nak taken. Kalau bahasa Palembang mencari, nah, itu apa ya? Nyari. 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 Kalau bahasa Komering nyopok. Nyopok. Bahasa Komering, bukan bahasa Palembang. Oh. Kalau menemukan. Ya, ya, baik. Ya. Nah, nemu dapat, dapat nemu. Iya. Iya. Betemu. Iya. Oh. Jadi kalau bahasa halusnya kepanggih. Kepanggih. Ya, kepanggih. Oh. Ya. Nah. Nah, terus ini ya, ya, Pok. Nah, kita pergi, pergi. Iya. Pergi itu apa ya? Pergi itu mintal. Hah? Mintal. Mintal. Ya, mintal. Oh, pergi, pergi itu mintal. Iya. Ya, mintal ke mana? Ke Jakarta, ke Bandung, ke Bali, ke Malaysia, Singapura, ke Amerika, ke mintal. Kalau mintal. Iya. Pergi mintal. Kalau datang? Ya, gawo, bahasa halus gawo. Oh, gawo. Iya, gawo bahasa halusnya. Oh. Iya. Kalau bahasa, iya, datang kan. Kalau bahasa sehari-harinya kan datang, bukan datang. Iya. Datang. Datang. Gawo, ya. Harusnya gawo, ya. Gawo, ya, sama dengan bahasa Jawa. Anu, bahasa Jawa rawo juga. Nah, ini lagi mengingatke, mengingatkan. Ngimutkan. Ngimutkan. Ya, ngimutkan. Diimutkan, ngimutkan. Diingatkan. Nah. Iya, iya. Jadi, enget tu imut. Imut, ya. Bahasa Thainya enget. Ya. Ya, memang lain. Kebayang mungkin. Terus kalau kita bicara ada ceret, terus cangkir. Oh, ceret. Ceret. Nuangke. Iya, nuangke ke. Maksudnya nuangke. Iya. Banyu tu dituangke ke gelas, ke cangkir. Nah. Jadi tu kita ada gelas, ada cangkir. Nah, salah. Kalau gelas tu beling itu, kayak enteng tu cangkir biasanya. Nah, gelas. Ada. Gelas itu yang beling. Ya, beling tu yang enteng cangkir, yang enteng. Gelas tu tinggi. Oh. Iya. Iya. Plastik, jadi cangkir plastik. Oh. Apa cangkir kaleng? Ya, ada cangkir kaleng, ada. Ya, ini jarang kaleng. Ya. Ada aluminium, aluminium, ada plastik, stainless, ya, stainless. Nah, itu cangkir. Terus, kalau mencari tadi, apa mencari? Nyari. Nyari, ya. Iya, nyari. Nah, misalnya belanja tadi? Ya, bebelenan. Bah, itu. Bebelenan, belanja. Iya. Iya. Iya, bebelenan. Iya. Berarti sama sama ngomong belanja ni. Ya, bukan. Bebelenan. Bebelenan. Ya, numbas. Ya. Iya, bebelenan atau numbas, numbas napi dio, nah, bebelenan. Sayur, terus iwak. Iwak. Tempoyak. Tempoyak. Oh, ya, hobi ya. Wong Jawa dak kalah kan tempoyak. Iya, iwak-iwak delek, iwak batin. Nah, tapi memang ya, gitu. Kalau di mana-mana kan ada buat pempek macam lemak di Palembang. Lah, iya. Kenapa sebabnya? Karena ada Sungai Tawar. Ya, iya, penawar ni. Itu penawar tu ubat wong punya penyakit. Wong zaman dingin. Yang ada penyakit, jadi kalau sampai-sampai tawar ni, tawar, sakitnya hilang. Iya. Nah, aku sudah beli saku dengan Palembang. Bawa ke Jawa, dak sedap Palembang pempeknya. Iya, kalau di Jawa kan nak katik sagu. Iya. Nah. Sudah melewati. Iya, bukan, bukan. Kalau di Jawa nak katik sagu, adanya kanji. Kanji. Tepung kanji. Nah, mama ada bertemu sagu dengan. Sebenarnya kalau di sini kan lewat sini. Ah, iya, iya, gitu. Nah, jadi tidak anu lagi melalui Sungai Tawar. Ya. Nah, kalau ke mana itu, ke mana? Ke pundi. Ke pundi. Iya, ke pundi. Ya. Catat itu, Cek Wan. Catat. Ke pundi. Kalau di mano, di pundi. Oh, iya. Di pundi, di mano, ke mano, ke pundi. Ya. Kalau di sini ngeriki, di ngeriki. Ngeriki. Ya. Yang di badan itu kerik. Itu kerik lain, ngeriki. Oh, kerik. Ngerik, ya itu ngabangin berada buang angin itu. Ngerik. Ngeriki itu di sini. Di ngeriki, ngeriku di situ. Oh. Lain. Tidur, tidur ya. Tilem. Hah? Tilem. Tilem. Tilem, sare. Oh, tidur, tilem. Tilem atau sare. Tilem lain, nilep. Iya, nilep. Kalau wong nitip duit ngan kito, kito tilep, sudah kito sampaike, wong nitip tak sampaike siapa, itu lah, mikir lebay, ya. Iya. Iya. Jadi kalau tilem samo sare. Sare. Iya, samo Jawa, Jawa Barat samo sare jugo. Oh. Jadi hampir mirip-mirip Jawa, ya? Iya, kalau miripnyo ado, bukan hampir miripnyo, mirip memang ado. Yang samo ado, yang dak samo banyak. Nah, misalnya kayak mirip, bakal bahasa Jawa tu boten enten. Kalu bahasa Palembang, Nano Wellington. Nano Wellington, ada tengnya, ya. Nah, samo Wellingtonnyo. Tapi lain mirip gitu kan. Nano Wellington samo Boten Enten. Nah, itu mirip. Kalu Pinten Sinten samo dengan Jawa. Pinten Sinten samo maksudnyo. Nah, Pinten itu apo? Aku. Kulo, samo dengan Jawa. Kulo. Oh, saya? Iya, kulo, iya, kulo. Iya. Gitu. Wah, baru ini saya dapat. Bahasa Palembang yang halus ini. Iya. Iya. Tidur, tilem. Tilem. Nah, catat itu. Iya, iya, catat. Tilem Sari. Nah, kalau mengingatkan. Ngimutkan tadi sudah. Ngimutkan, ngimut tadi catat ngimutkan. Ngimutkan, imutkan. Iya. Soalnya besok nak pulang. Nah, iya, nah, iya. Ya, perlu itu catatan. Bahasa. Iya, iya. Itu berarti perlu kita bahasa Palembang. Iya. Jadi kalau kita nggak tulis, nah, itu kan, mana tahu bahasa Palembang. Iya. Nah. Apa lagi? Ada lagi? Kalau bertamu. Iya, iya, betamu. Betamu. Iya, tidak pakai R, betamu. Oh, betamu. Betamu atau sanjo. Sanjo. Iya, sanjo. Iya, kita kan. Nah, kita datang ke rumah Cak Oti, kita sanjo ke rumah Cak Oti. Lebaran itu biasanya. Jangan di Palembang, nanti lebaran. Riayo. Oh, riayo. Ya, riayo. Nah, itu riayo. Kan catat riayo. Bukan lebaran, kan di Palembang. Nah, itu lah. Tapi kalau kita memang bahasa Inggris cepat. Karena L memang sama dengan bahasa Inggris. Ada yang pakai Inggris, ada tidak. Nah, Palembang itu bukan dak pacak nyebut R, pacak, tapi aksen bahasanya musim itu. Iya, makanya. Macam kue bulat. Iya. Budel. Iya. Jadi sore, sari ni, apa tu namanya, diburi, kata dia. Memang cengkoknya harus nyebut seperti itu. Iya, kayaknya. Ya, beberapa hari lewat sarinan tu. Nah, sarinan tu. Iya, sarinan tu. Bukan, sarinan tu. Ini bukan sarinan tu. Soalnya selama ini kita berpikir wong memang harus nyebut R. Bukan. Nah, mana? Dak pacak. Dak pacak. Dak bisa. Pasti. Dak pacak, dak bisa. Nah, masih, masih dak bisa. Nah, masih dak bisa tu lah. Nanti. Ada apa? Dia bagus itu. Jadi untuk diimutkan, yang itu, jadi dah ngerti kita, bisa tu pacak. Nah, ya. Kalau bahasa halusnya angsal. Angsal. Oh, angsal lagi, angsal. Ya, angsal. Iya, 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 tak kedengar ya. Nah, itu angsal. Nah. Itu lagu yang itu ada di Nasib Pulo tu. Kan angsal jadi beguno. Nah, ada lagu Nasib Pulo tu ada kata-kata itu. Iya. Iya, Nyai sama Cek Wan. Iya. Waktu tinggal beberapa menit. Oh. Di ujung acara kita silakan apa satu ya. Oh. Jadi silakan, Cek Wan, apa kesan, pesannya untuk sahabat budaya tentang bahasa Palembang ini. Kalau ya, pesan-pesan untuk dulur-dulur, galo-galo, ya kan, terkhusus keluarga besar Palembang, itu keluarga besar. Keluarga besar, ya. Nah. Keluarga besar Palembang ini yang jelas, mari kita ngaji. Payu. Nah, payu, payu kita ngaji. Iya, bahasa kita yang sebenarnya. Iya. Jangan salah. Iya. Ya. Iya, kita lagi, kita belajar, jangan, tapi ya, yang salah jangan terlambat mandan. Jangan marah-marah. Marah. Nah. Salahnya anak muda. Ya, cewek juga ya, berusaha ya, memakai yang baik. Iya. Jangan salah. Karena Ya, terima kasih sama yang jalan. Nah, itu kakek, minggu dia ada tu, Cek Wan ke sini lagi, kakek. Amin. Iya, belajar sama Cek Dola. Amin. Ah, ini Cek Dola, ya. Cek Dola, Mak Dola. Nak makan apa? Lepas cari kosan. Iya, betul kan, nah. Ya, sahabat budaya, kami bertiga, dengan adanya atensinya, minat dengarnya, kami juga Yai Be, Cek Wan, ya, kita terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi Cek Wan samo Yai Bek, ya, siaran Baso Palembang di RRI Pro 4. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.